Hari ini, sama-sama kita yakini bahwa baik agama yang kita anut, agama yang benar, agama yang wasatan, tetap mengatur kehidupan kita. Agama lain juga begitu, mengatur kehidupan. Tinggal kita perhatikan yang terlengkap aturan-aturan agama. Tidak ada yang lebih lengkap daripada aturan yang diatur oleh agama Islam. Agama Kristen punya aturan, agama Yahudi punya aturan, agama Hindu punya aturan, agama Islam punya aturan, punya syariat. Tapi syariat agama Islam itu yang terlengkap, itu yang terbaik. Karena dibawa oleh Rasul akhir zaman. Agama kita punya keyakinan-keyakinan. Agama Kristen punya keyakinan-keyakinan. Agama Hindu punya keyakinan-keyakinan. Tapi keyakinan yang benar, yang hak adalah keyakinan yang ada pada agama Islam. Yang masalah sekarang, orang ndak ada yakin. Bukan nggak ada yakin. Orang nggak sempurna yakin. Bukan nggak sempurna yakin yang jadi masalah. Keyakinan seseorang itu lemah. Nyan hana pat tapeugah kon. Yakin geutanyoe leumoh. Leumah, bahkan leumah sekali. Abah bak meuduek-duek Abi, nyan, Abi Kupiah Mirah. Na yakin keu hadih Rasulullah abah tanyong? Seuôt mandum ureuëng yakin. Na yakin geupeugah lé Rasulullah bahwa ureuëng jak beuet geutanggong raseuki lé Allah? "Man ta'allamal ilma kaffalahullahu rizqah." Yakin. Bit-bit, bit. Ci jak cok aneuëk miet teulantar peuduek u dayah. Meunyoe bit yakin ubena aneuëk miet nyang muwét-wét bak jalan, cok peuduek u dayah. Raseuki geutanggong lé Allah. Meunyoe bit beuhe neuh, bit na raseuki jih. Meunyoe bit beuhe neucok aneuëk miet nyang muwét-wét bak jalan, nyan bit. Hai cit bit, geutanyoe nyang hana bit sagai. Takot geutanyoe keu Allah, takot geutanyoe keu akhirat, hana meudub takot teuh keudeuk, hana. Nggak ada sebesar takut kita kepada Allah. Yakin kita kepada Allah, yakin kita kepada akhirat, begitu lemah. Bagaimana meningkatkan keyakinan itu? Sama siapa ada jalan? Sama siapa ada jalan? Agar keyakinan kita bertambah. Keyakinan kita kepada akhirat, kepada syurga yang Allah janjikan, kepada neraka yang Allah peringatkan, benar-benar yakin. Coba perhatikan, kenapa yakin dibagi kepada ilmu, yakin dibagi kepada ainu, yakin dibagi kepada haqqu. Ada ilmul yaqin, ada ainul yaqin, ada haqqul yaqin. Di mana keyakinan kita? Apa ada pada ilmu itu minimal keyakinan? Sekurang-kurang yakin harus ilmul yakin. Apa ada di situ? Bak Abi Kupiah Mirah na cara beuyakin. Hah? Neujeuet jak u Banda Aceh hana péng lam kantong meusiribèe uroe nyoe? Neujeuet? Ka nyo? Han tajeuet kan? Hai yakin teuh keu Allah geubi bu teuh kan? Di kami pernah dulu meninggal orang yang selalu menyumbang ke dayah. Besar sumbangannya ke dayah, dermawan kali Teungku Haji itu. Kamoe jak bak Abu, kami bilang, "Ini gimana, Abu?" "Tenang," kata Abu. "Yang penting Tuhan yang menjadikan orang dermawan itu masih ada. Masih Tuhan yang dulu juga," kata Abu. Nyan kan bak leubue Nabiullah Yunus katanya. Yakin geuh Abu, hana susah geuh. Tanyoe, kaya abéh susah teuh. Meunyoe meuninggai ureuëng bi bu teuh. Kalau hari ini meninggal orang tua kita, apa yang kita takut? Apa? Hah? Hana soe lé tanggong beulan. Itu yang kita takut. Abah perhatikan, andai kata Teungku Mukhlisin yang sekarang udah jadi pimpinan dayah di Teupin Pukat Barok, masih orang tuanya yang menanggung belanja, han jadeh jeuet keu teungku geuh. Meuninggai ayah geuh, geucok lé Abu geujak jok beuet, jadeh jeuet keu teungku. Ineuk woe gampông han geujeuet Abu jak jok. Tapike lé geutanyoe beudôh ka hana lé soe bloe bajée barô teuh. Enggak ada lagi yang ngasih makan kita. Enggak. Allah masih ada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa yang besarkan? Arab jeuet takheun rayeuk keudroe. Hana soe meupeurayeuk pih. Alah masa Rasulullah hana sikula lom. Hana payah jak intat jai sikula, hana beuet lom, hana payah jak intat bak beuet. Ka nyo? Ka nyo? Uroe nyoe meunyoe lôn tanyong bak droeneuh ibu-ibu, emak-emak, keunapa ibu-ibu jak jok sikula aneuk? Keunapa? Soe nyang na beuhe sidroe jaweueb. Siapa ada yang berani ngomong sama Abah? Abah mau nanya, untuk tujuan apa ibu meuyak peutamong aneuk neuh bak sikula keupeue? Neujaweueb, ureuëng yakin keu akhirat mandum uroe nyoe. Kaya ayah nanya kan? Neujeuet aneuk neuh bak SD bèk neujok neujeuet. Ha. Idroeneuh Abah? Neuthon. Kan neujeuet hana neujok ju neujeuet. Ha, neukalon. Na sadub iman Abah ngon iman droeneuh. Na sadub yakin Abah ngon yakin droeneuh. Kan ya? Kan ya? Lôn tanyong bak droeneuh bèk. Keupeue neujok sikula keupeue? Jawaban Abah ngat jeuet imeubaca. Meunyoe ikhlas lhèe ka jeuet ibaca neukoh. Bèk lé kajak neuk tujuan ka trok. Gèt kamoe bunoe meupeulagak droe meuh na dara barô. Lheueh na dara barô kamoe piôh. Hana lé meupeulagak droe ka trok bak tuju. Nyoe ka trok bak tujuan jak jok sikula aneuk ngat jeuet meubaca. Bèk bangai. Gaya bèk bangai. Bangai han jeuet meubaca. Ka jeuet ikhlas lhèe meuseue. Andai kata neukoh tanggong. Bah rugoe lhèe thon teuk keudéh. Ya, ya, ya. Hah? Maka Abah tanya, untuk apa? Ngat deuh taeu, iya kita kurang yakin sama akhirat. Oh Abah, hai teumé keureuja meunyo hana jai gula. Ilôn lôn kalon meunyo lôn tem uroe nyoe ka jeuet keu peugawée lôn. Abah, kalau mau hari ini udah jadi pegawai, Abah. Ijazah, cari aja, Abah, di mana-mana pun bisa, katanya. Nggak ada urusan rupanya. Hana urusan meunyo geuneuk bi keureuja lé Allah Taala. Beuna sikula hana. Kan nyan? Nyoe kon lôn neuk peubangai ureuëng lôn peugah haba uroe nyoe. Lôn neuk peugah bahwa keyakinan kita kepada akhirat enggak. Sekarang nomor berapa akhirat? Nomor berapa? Nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 10 keudeh? Keu droe teuh, keu peurumoh teuh, keu aneuëk teuh, nomor padub akhirat? Jawab. Bermasalah kita besok apa enggak? Bermasalah apa tidak? Seandainya iduek akhirat bak nombor 2 na meumasalah. Maaf, saya tidak menyalahkan orang yang jak jok sikula aneuëk. Neuseumiké keudroe mantong itu. Enggak, saya enggak salahkan. Sekolahkan enggak masalah. Pokoknya pikir sendiri. Untuk apa? Seperti kita berpikir, untuk apa saya dijadikan oleh Allah? Setelah kita yakini bahwa Allah ada, Allah pencipta kita, Allah Esa yang menciptakan kita, untuk apa kita dicipta? Soe jaweueb, keu nyang laén daripada ibadat ada? Enggak. Semua kita hafal, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Semua kita yakin, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa" itu kalam Allah yang kadim. Sebelum diciptakan langit dan bumi, Allah sudah berkalam, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kita yakin? Enggak yakin seperti itu, bermasalah akidah kita.